次は南船橋です。The next station is 南船橋。お出口は右側です。京葉線舞浜新木場方面はお乗り換えです。The next station is 南船橋。The doors on the right side will open. Please change your course the KO line for 舞浜 and 新木場。南船橋です。お出口右側です。お電車は新幹線の乗り換えです。ご利用のお客様、南船橋でお乗り換えください。1時58分の発車です。